Kenapa sih Bu Ayu? Kayaknya dari romansa-romansa senyumannya nih berbinar-binar bahagia banget. Bahagia dari mana lo? Gue lagi gedak gini bete. Bahagia-bahagia. Jidat. Jangan pura-pura dalam kuali dong. Pura-pura dalam kuali. Lu Tahu. kali, lu kuali. Kulit lu geseng begitu. Ya ilah. Yang mau dikawinin. Hai. Dikit lagi Bu Lu Ayu. mau kawin? Saya. Iya kan. Lu ngomong apaan sih, Diki? Yang jelas dong kalau ngomong. Bu Ayu harus udah dipingit, jangan keluar biar malam pertamanya wangi. Ya. Udah. Dingin. Iya, saya dengar-dengar Bu Ayu di dalam nih katanya mau dijadain sama kawin ya. What? Kata siapa lu? Saya dengar dari dalam tadi. Bohong, lu tukang gosip. Goh, informasi A1 langsung dari mulutnya Babe Jaws. Pemilik resto. Ba?